Welcome back to Nagaland TV. Aji morning 7 baji te tourist duijon couple thakishe koi ase. To utu couple duijon tu Kohima para medical yate para Dimapur taxi stand tate tak jabo koina tahan taxi hire kurishe, regional taxi. To utu regional taxi hire kura tu driver tahan complain, itu passenger khan complain kura tu driver tu tai extra charges loishe, mangi thakishe aro extra charges loishe koi ase. 330 rupees per passenger itu ena loi, hoile bi taxi driver tu itu extra loi, extra mangishe ena koi ase tai jun ke. Itu hi nohoi, hoile bi aro rasta te, adha rasta ja time te halfway te taxi driver para tahan ke dhamki di na aro rasta para olai jabi itu khan koishe koi ase. To yate taxi driver bi yate ahina ase, moikhan etia Kohima AMDA headquarter yate ahina ase. To moikhan yate taxi driver ke bi tai la side phale on his part story tu tai kina hoishe, ki ki hoishe, itu khan huda hudi kuri lobo. To aji morning apni driver tu apni thakishe na? Hoi, hoi, moi ase driver tu. Etu moi ISBT te morning te jai ase. To petrol pump te moi petrol dalibo koina aha tu local taxi ekta para etu duijon ke, maiki mota duijon ke anise. Takhan tara tari ase koise, train khetabo koina. To etu time te moi thik ase koina ulai kena ISBT te na uthi kena moi sida polai jaise. Aru adha rasta te moi petrol lobo koina takhan logote paisa mangise. To paisa manga tu tai jon ke moi koise, "800 tu di dibi, petrol lagabole," koisile, tai jon tu bole 700 he dise. To moi bhabise tara tari ase koa para hire, soto gari tu hire bishi jai to, etu tara tari ase koa para moi tu hire hisab niki koina bhara bi rasta te etu time te kotha nokuri kena tara tari ase koina jai ase. Ja piche te moi petrol dalibo koina nama time te petrol pump te jai na paisa dibi koisile, 800 dibi koisile, takhan tu 700 he dise. To tate para moi bi petrol la dam bi napunje, etu tu kina kuribo? 800 tu dibi na petrol dalibo koise, takhan tu 700 kla dise. Tu para moi, thik ase, tu bole tu etu 700 bi apuni khan loi lobi, koi tai jon ke di kena, moi free para punchai dibo koina moi jai jai ase. Tai jon tu bole, nai, etu tu nohobo, 700 tu ji hole lobi koise. Etu karne moi loi na takhan ke punchai dise. Etu piche te taxi parking te ahi kena moi ke complain dise takhan Dimapur te. Moi bi golti tu kurise, golti kurile bi eneka rate na banai kena, matlab, tara tari passenger hisab aro hire hisab na koi na moi bi ja tu moi la golti bi ase. Moi golti kurile bi moi ke bi maaf dibi, moi etu tu kobole mon ase. Etia office te aha nisna apni khan aha tu media khan ahi kena enika ama khan ke enika huda hudi kura tu moi bi clarify kuri ase. Moi koise ase enika hoile tu dusra gari te jale bhal hobo niki? Moi etu he koise to, hoile bi tai khan ke kinka moi sari kena jabo. Etu tu ama khan la name te bi nai. AMDA president khan etu para moi ke mati kena ahi kena yate office te kinaka kinaka hoise etu huda hudi kuri kena moi etu apni khan media khan la osor te bi ahi kena clarify kuri di ase. Aji laga hisab te hoile ami khan bi driver ke matise, tai la muk pra nahunile tu ki hoise ki hua nai najanibo, etu pra tai ke office te matise, tai bi ahise, ahi na 3-4 ghanta buhi ase, ami khan apni khan ke bi ahi na clarify kuribo karne. Tai ke question kura time te tai bi tai laga point of view khan koise. Asol tu six passenger wise hoise hoile tahan duijon ase, 660 hobo, hoile bi alag passenger bi thake nai gari te, full tahan he full loi kena jai thakise. To tai la bhabna te tu tai hire la hisab te ja para tai tu asol tu 1320 mangibo lage, hoile bi tai tel lobole karne 800 mangise koise. Tate 800 mangi kene tahan tu 800 nadibo, 700 he lobi koi na 700 dia para tahan bara karne olop muk lagi jaise naki adha rasta te petrol pump para. Ena kuri kena tai para, "Aish, apni khan enaka hoile tu ami logo gari te nahi kena alag gari para jaile bhal thaisile, etu tu ami tu loss hobo tu," koi kena koa tu olop tahan verbally word exchange kurise naki, ena kuri na Dimapur punja piche te passenger khan tu tahan la friends khan through kuri kena tate local manu khan kunba ke bi koi kena complain kurise naki Dimapur khan tate. To tate para tai khan ami khan ke khobor dise, etu para ami khan bi driver ke trace out kuri kena tai ke mati kena office te ani na tai ke question kuri ase. To question khan kuri thakia time te tahan tai la galti tu dikhi ase na etu miscommunication thakia la ase? Ami laga bhabna te tu hoi, tai bi golti bi hobo pare, hoile bi tai laga golti tu tai manu passenger khan gari te uthia time te tahan tara tari ase koise, hoile bi driver ase, passenger khan ke apni khan full seat lobo na manu alag bi uthabole lage na hudibo lage to. Ami laga bhabna te to tai bi etu khan nakuria tu olop tu gulti ase, aro adha rasta para bi passenger na uthaile bhal thakise. Aro passenger khan ke bi kobole mon ekta tu, apni khan parking, designated parking khan ase, Kohima te hoile bi, Dimapur hoile bi, Chumu te hoile bi, taxi avail kura time te tu designated parking khan te jaise koile tu drivers khan bi apni khan ke nathokabo, ami khan personal anta members khan bi duty te thake, bhara khan bi apni khan thik janibo paribo. Aro apni khan taratari thaki kena ene gari hire lage, nohole bi ki hoile bi adjust kuri kena pathabo pare. Etu para ene passengers khan ke bi kobole mon thakia tu ene designated parking khan te he jai kena gari uthaile bhal, nohole tu drivers khan apni khan ke kitiaba thokai bi thokai dibo, bhara extra bi lobo, apni khan najanibo. Aro tourist khan ase koise to tahan bi bhara bi thik najani kena bi jai thakibo pare. Etu khan bi ahina designated parking khan te loise koile tu bhara khan bi kiman ase apni khan bi janibo paribo. Etia mohan taxi la tu issue bishi thaki jai. Aji etu issue la karne koa la ase nohoi, hoishe koile bi public khan bishi dukh pai jai na. Kitiaba tu mohan hoishe koile bi up down kuri. Utu time te charges khan tu poisa rate tu alag alag hoi jai. Kitiaba bishi mangibo, kitiaba tu thik rate di jai jai. To etu khan tu apni khan, since apni khan etu officials ase, apni khan pai sa ase. To taxi driver khan ena kuri na thurise, complain kuri ase, complain ahise koile to apni khan ki la action loi? Aro to prevent, etu khan prevent kuribole karne ki kam kuri ase apni khan? Acha, etu ami kobole mon thake to age te bi ami koi dise. Apni khan designated parking khan te jai kena, for example, kunba drivers khan bhara bishi mangi ase, enaka hoise koile ami khan members khan on duty thake, jai kena tahan ke complain kuri dile, ami khan driver kun erring driver ase, ami khan office te mati kena warning diye, warning dile bi kotha namane, habitual nohole bi enaka passenger khan ke ami khan record rakhi thake, gari number note kuri kena, second time nohole third time na repeat kuri thakise koile ami khan tahan ke suspend kuri diye. So viewers, apni khan sob dikhibo parise aru hunibo parise. Yate etia driver para hoise koile bi tai la part of his story clarification di dise aru yate officials tai jun para bi koi na ase. To etu tu alag eku thake nai hoise koile miscommunication thaki jaise. Tahan etu communication gap hoi jaise etu koa ase. To apni khan sob manu sai thakibi Nagaland TV, sob manu laga awaz. Moi reporter Soshila with video journalist Apu. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.